Masana abwino alero lolemba ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Aida Chiwaya, koma poyamba nayi mitu yake. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino Enoch Chihana lero akuyembekezeka kukhala nawo pa msonkhano wapadera wa atsogoleri a maiko a mchigawo chakumwera kwa Africa wa SADC. Inkosi ya makhosi mberwa yachisanu yapempha anthu komanso makampani kuti agwirane manja pothandiza nzika zomwe zikufuna kubwerera kuno kumudzi kuchokera ku South Africa. Ndipo timu ya FCB Nyasa Big Bullets lero isewera ndi Masters FC pa masewero a muligi ya FDH Bank Premiership omwe achitikire pa bwalo la mpira. Takulandirani mu nkhani zathu. President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wasankha wachiwiri wina wa dziko lino a Enoch Chihana kuti ayimire dziko lino pa msonkhano wapadera wa atsogoleri a maiko a mchigawo chakumwera kwa Africa wa SADC womwe uchitike kudzera pa intaneti lero. Msonkhanowu womwe atsogolere ndi President wa dziko la South Africa Cyril Ramaphosa yemwe ndi wa pampando wa SADC ubweretsa pamodzi atsogoleri ochokera m'maiko onse 16 omwe ali mamembala a bungweli. Atsogoleriwa akuyembekezeka kukambirana za momwe zinthu za ndale ndi zachitetezo zilili ku Madagascar. Malinga ndi ndondomeko ya msonkhanowu zokambiranazo zikhazikika pa ripoti la SADC Organ on Politics, Defense and Security Cooperation lomwe linakambidwa pa msonkhano womwe wachiwiri kwa President yu adatsogolera sabata yatha m'malo mwa President Mutharika. Msonkhanowu uyamba nthawi ya 5 koloko madzulo ndipo cholinga chake ndi kulimbikitsa mtendere, chitetezo komanso kukhazikika kwa ndale mdera la SADC. Nduna yoona za maphunziro a Bright Msaka yati boma liwonetsetsa kuti pasapezeke wina aliyense wobera mayeso a MSCE omwe ayamba lero. Iwo amayankhula izi ku Mzuzu atayendera sukulu zina kuti aone momwe ayambira mayesowo. Ndipo ophunzira pafupifupi 197,502 ayamba mayeso amanebo a Form 4 lero. Mayesowa adzatha pa 24 July 2026. Mwa ophunzirawa 94,521 ndi atsikana pomwe 102,981 ndi anyamata. Pakadali pano mneneri wa bungwe la manebo Angela Kashitigu wachenjeza onse okhudzidwa pa mayesowa kuti apewe mchitidwe woonera. Zokonzekera za mayeso amenewa zili mchimake ndipo tikhala tikulembetsa mayeso amenewa kuyambira mmawa wa lero pa 29 June mpaka na pa 24 July mwezi wa mawa. Ndiye tikuyembekezera kuti zonse ziyenda bwino. Kulikonse komwe mayeso akhale akulembedwa zonse zoyenerera zafika kale, monga mapepala akakhalenso ma identity cards ophunzira zonse zilipo ndithu. Kwa ophunzira aphunzitsi komanso ena onse omwe tikhale tigwira nawo ntchito nthawi imeneyi tikuwakumbutsa kuti tili ndi malamulo omwe timagwiritsa ntchito omwe amatsatidwa nthawi ya mayeso, kuti malamulo amenewa adakalipo ndipo akugwirabe ntchito nde asayerekeze kapena mwinanso kuganizira zochita mchitidwe wa chinyengo chifukwa aliwonse opezeka akutero nde kuti malamulo athu adzagwira ntchito. Boma lati ndilodzipereka polimbikitsa ubale wake ndi zipembedzo popititsa patsogolo chitukuko cha dziko lino. Nduna yoona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amuna ndi akazi komanso chisamaliro cha ana Mary Navicha amayankhula izi m'boma la Blantyre pamwambo okhazikitsa Cornel Chatonda komanso Joyce Thewu kukhala atsogoleri a mpingowu. Navicha anati azipembedzo akugwira ntchito yopambana pothandiza boma pa chitukuko. Iwo anapereka chitsanzo cha mpingo wa Salvation Army omwe wakwanitsa kubwezeretsa ana oposa 92 msukulu.
Poyankhula atawakhazikitsa, Achatonda Thewu anati mpingo wa Salvation Army ugwira ntchito limodzi ndi boma popititsa patsogolo chitukuko cha dziko lino. Pamwambowu panalinso meya wa mzinda wa Blantyre Isaac Jomo Osman. Tizagwira ntchito ndi boma lathu la Malawi, tizasapota president athu Professor Mutharika, ndipo tizayesesa kuti muchili chonse tigwirane nawo manja makamaka pa zimene zikuchitika Malawi kudzera mu maproject athu. Tili maproject ambiri amene tikugwira kusalima, tili project yaikulu imene tikuchita pakali pano imene kuthandiza boma makamaka kubwezera asikana amene anakwatiwa ang'onoang'ono kubwereranso ku sukulu. Mpingo kuti upite patsogolo patiyena kukhala anthu ogwirizana, tena kugwira ntchito limodzi, tena kuchita zinthu zimene Mulungu afuna, komanso tizame mapemphero. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tiyeni tionenso mitu yake. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino Enoch Chihana lero akuyembekezeka kukhala nawo pa msonkhano wapadera wa atsogoleri a maiko a mchigawo chakumwera kwa Africa wa SADC. Inkosi ya makhosi mberwa yachisanu yapempha anthu komanso makampani kuti agwirane manja pothandiza nzika zomwe zikufuna kubwerera kuno kumudzi kuchokera ku South Africa. Ndipo timu ya FCB Nyasa Big Bullets lero isewera ndi Masters FC pa masewero a muligi ya FDH Bank Premiership omwe achitikire pa bwalo la mpira. Takulandiraninso mu nkhani zathu. Bungwe loona za mpikisano ndi chilungamo pa malonda la Competition and Fair Trading Commission CFTC lalangiza ogula malonda kuti asanagule katundu adziyamba aunika mwachidwi zolemba maka masiku ovomerezeka oti katundu atha kugwira ntchito asanaonongeke. Izi zanenedwa kutsatira kupezeka kwa katundu 191 oonongeka kudzera mu ntchito yoyendera misika yosiyanasiyana yomwe CFTC inachita ku Blantyre, Lilongwe, Mulanje, Salima, Nkhotakota ndi Chikwawa. Zambiri mu ripoti ili lomwe akuwerenga Themba Mwale. Mneneri wa bungwe loona za mpikisano ndi chilungamo pa malonda la Competitions and Fair Trading Commission CFTC Innocent Helema wati bungweli linapezanso katundu 649 oonongeka maboma angapo zomwe zafikitsa chiwerengero cha katundu oonongekayu pa 1540. Iye wati katunduyu ndikuphatikizapo mkaka, majuisi ndi zina zomwe akuti zikuyika pa chiopsezo miyoyo ya ogula. Ife a Competition and Fair Trading Commission tikulimbikitsa ndikulangiza ogula kuti akamagula zinthu azionetsetsa kuti kodi zalembedwa kuti chani malebomo sizinapange expire ndizopangidwa certify. Izizi tikukamba chifukwa sabata ziwirizi tapeza zinthu zokwana zopitirira 1500 zimene zinali expired, zina zoti zinali certified. Zinthu zimene zinapezeka zopanga expire mwa zina ndi zinthu za dairy za mkaka zochokera ku mkaka, komanso tinapeza ma cereals izi anthu amadya pa breakfast, komanso ma biscuit zakumwa ndi ma spice oti anali expired. Kugulitsa katundu wotere ndikotsutsana ndi lamulo loona za mpikisano ndi chilungamo pa malonda, ndipo opezeka olakwa amayenera kulandira chilango monga kulipira chindapusa cha ndalama za nkhaninkhani. Alimi amboma la Tcholo ati ndiokondwa ndi kumangidwa kwa ofesi za alangizi za ulimi komanso nyumba ya mlangizi pa Khonjeni EPA mbomali. Iwo ayankhula izi pomwe MBC inakayendera kuderali komwe akuti ntchito za ulangizi wa zaulimi ikuyenda bwino tsopano. Wapa mpando wa komiti ya akazi a asilikali a Malawi Defence Force Charity Maseko
wati akufuna kusonkhanitsa ndalama zokwana 30 miliyoni kwacha zothandiza sukulu za mkombaphala m'madera onse komwe kuli asilikali ankhondo mdziko muno pogula zipangizo zophunzitsira, kukonza makalasi komanso kulimbikitsa maphunziro abwino. Amaseko ayankhula izi ku Lilongwe pamwambo wopeza ndalamazi. Munkhani za masewero, timu ya Nyasa Big Bullets lero isewera koyamba mu mzinda wa Blantyre chaka chino pamene ikumane ndi Masters FC pa masewero a mu ligi ya FDH Bank Premiership omwe achitikire pa bwalo la mpira. Bullets yakhala ikusewera masewero ake apakhomo pa bwalo la Joyce Chitsulo m'boma la Mwanza. M'boma la Mwanza kamba kakutsekedwa kwa bwalo la Kamuzu. Iyo ili pa nambala yachisanu ndi mapointi 13 ndipo ikapambana ndi zigoli zosachepera zitatu ichotsa Blue Eagles pa nambala yachiwiri potengera zigoli. Kafukufuku wa sabata zokwana 10 ofuna kuona mmene masewero a chess amathandizira kaganizidwe ka ophunzira a msukulu za primary wafika kumapeto kumathero a sabata yatha. Anakonza kafukufukuyi ndi Dadaz Chess Academy mogwirizana ndi ophunzira wina wa mdziko la USA Uyanga Biamba. Kafukufukuyi anachitika msukulu zokwana 20 m'maboma a Chiladzulu, Tcholo ndi Blantyre komwe ophunzira a Standard 4 aphunzira masewerowa. Mkulu wa Dadaz Chess Academy ndi Mayi Susan Namangale. Kudzera mu chess zaenda bwinobwino. Ana a Standard 4 amene anali pa research imeneyi tikuona nena kuti apindula kwambiri. Tikangana performance ya class asinthika mokuti tikuyembekeza nena kuti ana amene achita bwino akhoza. Chifukwa chonena kuti tikaona maganizidwe awo tikafunsafunsa akumayankha mwachangu komanso with confidence zokuti zimene zotipangisa nena kuti chifukwa cha chimenechi tikuona nena kuti ana akhoza kukhonza bwino mayeso komanso performance itha kupita patsogolo. Kuyambira mwezi wa January tinayamba kupanga kafukufuku amene uyu ndinalumikizana ndi PhD student wochokera ku University of California Berkeley, United States, amene anagwirizana ndi ineyo kuti tipange research m'masukulu ku Malawi kunoko. Ndiye timapanga research imene masukulu aku Chiladzulu, ku Tcholo komanso Blantyre Rural ndi Blantyre City. Tikamanena kuti chess imathandiza maphunziro, tufuna tikhale ndi zogwirika bwino, tikhale ndi information yabwino yonena kuti titha kusonyeza kuti chess yitu imapanga zakuti komano ikhale kuti ikutengera pakafukufuku amene tapanga. Ndipo ndi nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu masana ano, koma tisanasiyane tiyeni tionenso mitu ya nkhanizi. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino Enoch Chihana lero akuyembekezeka kukhala nawo pa msonkhano wapadera wa atsogoleri a maiko a mchigawo chakumwera kwa Africa wa SADC. Inkosi ya makhosi mberwa yachisanu yapempha anthu komanso makampani kuti agwirane manja pothandiza nzika zomwe zikufuna kubwerera kuno kumudzi kuchokera ku South Africa. Ndipo timu ya FCB Nyasa Big Bullets lero isewera ndi Masters FC pa masewero a mu ligi ya FDH Bank Premiership omwe achitikire pa bwalo la mpira. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Aida Chiwaya, masana abwino. Pano pa MBC.